Ekero obogambi bw'omogaka Amos Nyaribo bwasoa ase chiministry ikomi, agateba akabagetutu enkobairaneria mbuya mono. Agatoa chiministry isano, naende tari ministry chia kawaida. Ekero tokorora omowaziri otenenerete Amang'ana okorika abanto nyamira nigo akorokwa Omowaziri Kennedy iga are omogetao amo omogetutu oito korwa Keroka. Ekero okogenda Agriculture, eministry ya Agriculture mogetutu ere na Omowaziri Manoti. Ekero okogenda omo Chief Officer otenenerete chipara chionsi iga ere Engineer Oruru korwa Gachuba. Ekero okogenda omo chief officer otenenerete esemi iga akorokwa Mheshimiwa Zipporah korwa Kemera. Ekero okogenda ase finance omogetutu otenenerete iga akorokwa Richard Onyinkwa. Nki togotaka korwa ase abagambi? Tagete mbabori. Baakire chikura, obogambi bwachire siko nyuma, ase engencho tora tonarete chisegi chiaito chi'abagetutu. Ere otebire, Abagetutu mbang'e ege egieseri, otoire chiministry isano, naende otebire, Egento gekorokwa ekerogo ki'obospeaker igo gekogenda bogetutu. Omweshimiwa Enock Ochieng. Inye namagenderero arenge gokorwa, mogabana tari gokora amagenderero, ekero achorete abaobisa buna inche, etoko negotiate naba MCA baito twarete amagenderero seito. Lakini eki nalanie omogusii mwanchire gotegerera amang'ana okonya koramana Rioka abanto bakwane negatively mpaka moche kwanga omonto. Ekero esiasa eke gekorigererigwa igo togotebia buna abagetutu omogaka Nyaribo mbuya mono ase okotoa ebirogo bitano ase ikomi chiministry chiri chionsi. Ekero twaikaransete iga atotebeti aba MCA na barwana na batarwana na bataka kong'a impeach na batang'a impeach inche bogetutu ngochande na ebiragita mbaroseri chipara chionsi ase eng'encho mwang'ete chikura. Igo ng'a neki na kero tinkwaneti gento kiya mogokere. Igo nagosaba abanto baminto Twanarire negativity kera na nero yarusetie ekerogo nero yarusia omweshimiwa Maroka ekerogo abanto bache bakwane obobe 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 mwanga koramoboria aye mbuya ki obwate eria kabere ekero nasoete Nyamira Erio twarenge eserekari eria ya the late omogabana Nyaribo, iga anyorete ebango yare gochokwa igo yarenge milioni mia moja sitini ase omwaka. Na ebango egochokwa korwa ecounty nere egodetermine ebesa ekorwa Nairobi. Equity oshare yaito ekoringana ne ebango eri tokorwa. Omogabana Nyaribo osugumire korwa 160 million ase omwaka bono echigochokwa 360 nachi chiachogetwe omwaka oria. Akaimoki 380 iga agorete ebiragita biaito binafsi bitabwati deni. Emini ekero mogochokia ebango yaino nere eragere amagenderero aino akore ki? Asuke. Ekero twasoete omwaka oyo, gosieka tore omwaka oyo Nyasae anche toiki milioni mia sita. Lakini yaikire ekero omong'ina oria okooni rignagu ere agoakana shilingi ishirini chiaye. Ogenda aria igo oonie akanagu kaye siringi ishirini. Abana boda boda baito. Bamanya gokana barobwo mbare gokora ki? Nyamira neyaito, na besa teiyo okoa monto. Omwaka oye twanachetwe 180 million Nyamira ase chibesa chikorwa Nairobi togatebigwa ngonya koria ebango ye chikaunti chinde karue nainwe ebango yaino. Igo nabasaba naende onyancha tebia abanto baminto clean ekero tokorwa ebango yaito iga ego determine mbesa ki ekorwa Nairobi. Tokorwa ebango yaito ego determine ng'aki tokoyagacha. Igo na appeal genuinely okorua ebango ne richiiko ri'ekanisa, ne richiiko ria Nyasae, aye Kaisari, tari bo? Inche nabo nsomire igo Catholic. Okorua ebango ne richiiko ria serikali. Ruto omori komoa chibesa chiaye chie chinyomba? Yes, abarimu bararigia chikonachu. Igo nasaba abamura baito ba boda boda ase mwabeta, karue ebango yaino ebagoakana siringi ikomi rituko. Siringi ikomi, omong'ina okoonia ekabichi ere onachu siringi sarasini, lakini omwana boda boda agatebigwa anache siringi ikomi rituko. Enabapirarie ase babeta. Karue ebango yaino, nyamira neyaito, Igo tokonyiagacha rero abana baria baito kaaba babarai nyamira, na intwe nario toranyare gosikwa. Nantebia, buna embura ego ekoera, chigwodi chionsi isano mpaka chipara chirosigwe. Omanye gontebia, Ngochaka are gosamba ase amache ase chigwodi chiaito chionsi, na monwa oria bw'okonya kogenda eredio korama abanto taiboretwe. Mbare otobwate akamonwa buna aka kane, kwane kabere mokong'a chikura igaa gesima, lakini mbare nabarobwo banchete morore amakoro. Ekero naumeranete na Richard Momoima, iga amboretie onyinkwe omosani one, Inche nara tintori kogenda narinde. Lakini rituko ndiyo ndagende Nairobi nchake korusia omogusii ominto chianga ase etibi, ng'a nase nigo nkogenda Senate nchake korwania rati torusani chianga getirianda ng'a bono igo nari nkorigia chikura. Agateba abagetutu baminto, abanto baminto bagirango, abanto baminto ba Nyamira, tiga mogotoa obosoku. Ogachora omogabana, moe chingaki chiaye akore egasi, inwe mokumwe. Morabe okomoirania abagetutu, lakini mbaroo bake tokomoa. Tari bo? Buna nabwate echiaye, na abanto bamwabo mbamotige. Mwanche tosiire obogambi bore nyamira, nario ekeraike gokorekana gekorekane, eria Nyasae ri'obochori omorai Rigorika natongwe. Lakini ase bono ninde egari nainche abana bane bakoragera, nabo boribike igo biria nanyorire nebi'omogabana.